Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ la ve daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 4 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aw ci keu tawˇ keu taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 95 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hkawꞈ, 95 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hkawꞈ. Laˬ-oˬ, ngaˬ hui boˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. Hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ ceˬ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hkui tcuhˉ teh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ chaw hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ leh, Roˉmaꞈ chaw hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve chaw, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ. Chi pa taw Heˍlaˍsaˆ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Aristotle kaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hkui tcuhˉ teh ve yoˬ. Hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve chaw, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ teh ve awˬ ceuˬ chi maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve yoˬ. Hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ hk'oˆ k'o a sho piˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a ve yoˬ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh ve leh boˆ taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 95 tawˇ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui boˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ paˉ boˆ-a leh oˉ k'oˍ pui-a veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. Nyiˇ maˬ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw awˬ lawn peu teˇ maˬ, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui boˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ ve hk'aˬ hk'e te boˆ ve le. Awˬ to kaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ paˍ za leh, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ k'aˍ pui kaꞈ miˬ chaˇ awˬ dawꞈ-a leh paˉ te leh boˆ ve, boˆ ve k'oˆ laˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui shiˍ boˆ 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 haˉ boˆ haˉ boˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, paˉ-ehˍ g'a boˆ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui paˉ-ehˍ boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi awˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ Beˍtaˍsheˍbaˆ geh haˉ chaw te leh g'a taˍ ve yaˇ paˍ chi na jaˇ ve, G'uiˬsha chi yawˇ yaˇ chi suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaˇ chi ve maˇ suh tuˬ awˬ pon yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw yawˇ mehˬ htuˉ pui hpa htaꞈ veuꞈ daꞈ leh miˬ chaˇ hk'oˆ paˉ-ehˍ boˆ leh G'uiˬsha geh tiˉ lawˬ hkawˇ chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi ma heˆ, nyiˇ nyi ma heˆ, teˇ shiˉ ma heˆ, miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ-a leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ, yaˇ chi a shaꞈ teꞈ tcuh laꞈ k'o lawˬ hkawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ tu la leh iˉ kaˆ tsuhˇ leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ naˬ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ paˉ-ehˍ boˆ-a leh bon lawˬ ve awˬ Daˍviˆ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Aiˬ venˇ htaꞈ ca bawˆ-e leh, shu g'aꞈ vaˇ leh k'awꞈ la chaw 36 g'aˇ suh peuˬ-a leh ca dawˇ mawˇ tawˆ leh, Yawˇshuˆ leh Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'awꞈ veuˇ suh teˇ nyi taˇ vaˇ boˆ-a ve ceˇ, paˉ-ehˍ boˆ-a ve, kawˆ jaˇ ve, lawˬ hkawˇ ve, aˬ htoꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'awꞈ veuˇ suh paˉ-ehˍ boˆ-a ve. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ ngaˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'oˆ ve, k'o paˉ-ehˍ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ-a ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha lawˬ hkawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kawˆ jaˇ ve awˬ heˆ maˍ piˇ chehˇ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 42 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ-a, miˬ chaˇ paˉ-ehˍ boˆ-a leh bon lawˬ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ le suhˍ pawˆ hk'a gaˬ, htoꞈ ma awˬ pon le mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ ve. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ miˬ chaˇ hk'oˆ paˉ-ehˍ boˆ leh bon lawˬ ve. Chi pa taw laˬ-oꞈ, ngaˬ hui boˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui paˉ-ehˍ boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh boˆ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lo ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a leh boˆ-a ve k'oˆ ve chi awˬ hoꞈ awˬ ha ceh maˇ heˆ awˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh boˆ taˍ tuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. k'oˆ ve hkui tcuhˉ teh ve, hkui tcuhˉ k'o nyiˇ maˬ miˬ chaˇ hk'oˆ teh ve laꞈ sheh toˆ a ve, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Chiˇ mvuh ve liꞈ 22, awˬ tawehˇ 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ a shonˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve chaw a shonˇ piˇ ve hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve pa taw, hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ ceˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˆ ve 6 ka naˆ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh htaꞈ chiˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ chi ve hpawˇ lo chiˇ nyi leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le na yuˬ laˇ-oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh kaꞈ chiˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ kaꞈ hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ yoˬ, G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, hkui tcuhˉ teh ve k'o chi nyi ma nuˉ nehˬ lehˬ taˍ ve aꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ cawˇ teˇ cawˇ cawˬ ve, If you kneel before God, you can stand before anyone. Nawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh ve hk'e yoˬ law k'o, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ huˉ a g'a tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, shu chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'oˆ ve huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkui tcuhˉ g'a teh ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ g'a lawˬ hkawˇ ve, chi ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ca taw bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, g'uiˇ k'ai ve aꞈ kehˉ gehˬ jaˇ ve hkui tcuhˉ teh leh k'ai ve teˇ ceuˬ yoˬ ce. Hkui sheh cawˬ ve pa taw g'uiˇ k'ai ve gehˬ jaˇ ve dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, hkui tcuhˉ teh k'o g'uiˇ ve aꞈ kehˉ gehˬ ve ce. Awˬ lawn k'o, hkui tcuhˉ teh ve k'o chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ k'o G'uiˬsha awˬ laꞈ haˉ kanˉ te k'ai ve pa taw, hkui tcuhˉ teh leh k'ai ve teˇ ceuˬ gehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaˇ, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to kaꞈ k'awꞈ lehˬ te leh oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ lehˬ g'a te ve yoˬ. G'a taˍ uiˍ ve yoˬ. G'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ liˇ chi ve htaꞈ Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ k'awꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ ve yoˬ. Taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o kaꞈ, liꞈ laꞈ sheh htaꞈ chaw teh taˍ leh, sheh paˇ k'awꞈ teh leh k'awꞈ ehˉ te piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chi hk'e g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 tehꞈ 11 awˬ hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon ca lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ maˇ shuˍ, caˇ tuˬ ce g'a ve, bon lawˬ g'a ve, tanˇ tuˬ te g'a ve, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, htu ehˍ huˉ a ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha kaꞈ chiˇ nyi maˇ hpehꞈ leh k'awꞈ ehˉ te leh nyi ma k'a pui kaꞈ htaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, bon lawˬ ve hkawˇ a shu hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na tuˬ le k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ, aꞈ kehˉ awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ leh, yawˆ yan leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hpaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ k'o, chaw teˇ hpaˍ miˬ chaˇ hk'oˆ mui leh bon lawˬ ve. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ bon yehˬ hk'aw k'o, piˇ htawꞈ k'o hkui k'oˆ lo hawˉ te leh bon lawˬ ve chaw Kaˇlaˇ hpu geh g'a ve chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ law le k'o, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ ehˉ te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e awˬ hoꞈ ha te kaꞈ te, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ pa k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e g'a te paˍ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh k'ai, G'uiˬsha geh maˇ yonˍ k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o, G'uiˬsha geh bon yaw taˇ laˇ. Nyi ma pfuhˇ a leh oˉ k'oˍ pui g'a te ve htaꞈ pa taw shu mawˬ piˇ dawˇ leh awˬ hoꞈ ha ceh te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma nehˉ lehˬ taˍ leh oˉ k'oˍ pui, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, taˇ hkui muiˬ, taˇ caˆ muiˬ. G'uiˬsha nawˬ maˇ ha k'aˉ laˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui, nawˬ heuˆ gaˇ ve teˇ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ, nawˬ taˇ yaw chehˇ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ g'uiˬ shuˉ e te leh G'uiˬsha lawˬ hkawˇ, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. Haˍnaˆ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh bon lawˬ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ g'a taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ hkawˇ na sha tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e k'o, veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh k'oˆ nyi te leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ g'uˇ suhˍ pawehˇ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha a shaw k'o ngaˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve shiˍ liꞈ k'oˆ cawˬ, k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui. G'uiˬsha geh lo laˬ ve k'o, G'uiˬsha yawˆ yan. G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ taˍ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ pon k'o ngaˬ hui dawˇ nyi a tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw uiˍ laˬ htaˇ, ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw hpawˇ lo tiˉ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ hpawˇ lo ceh tiˉ hpfuhˆ nyi a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo boˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. Hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. K'awˉ leh te taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˉ lehˬ taˍ leh, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ veuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ cawˬ, te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ nawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˉ lehˬ ngaˬ hui taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui puiˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, g'a lawˬ hkawˇ ve bon lawˬ hkawˇ pa taw loˍ ve awˬ bon biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a taˇ g'a luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ yawˇ maˇ chaweh ti keu shiˍ keu taˍ ve hk'e le, awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, teˇ geh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a meuˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ haꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ leuˉ leh maˇ la tuˬ leh, yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ naꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ g'a piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.